Hi guys, your boy Samba Vita muli bwanji. So, msiku lero ndifuna tiyambepo zinthu zingapo zimene tizizipanga pano pa TikTok, pa Facebook, komanso pa YouTube. Chino chofunikira nchokuti tikambirane nkhani imene ili mkamwa panopa ya VJ Kenny. Mukukumbukira ino munthu amene wakhala akulangiza amalawi nkhani yokhuzana ndi spirituality of life. Okay, so apapa mundikhululukira kuli mvula kondeno mwina wake denga lizikhala likupanga bad. Okay, so nkhani yokhuzana ndi VJ Kenny, munthu amene amakhala akulangiza anyamata ndi asungwana kuti aziyenda mu njira ya ungwiro, wapezekano kuti wakodwa. Ndi anthu ambiri ali busy kusangalala chifukwa cha kugwa kwa munthu owina. Koma mutakha kuti mwina mwandifunsa maganizo anga ndikhonza kuona nkhani mosiyana potingira kuti VJ Kenny nayenso ndi munthu amene zilakolako za umunthu nayenso amakhala nazo, kupatula kuti wapanga zinthu zanji zimene ndi zolakwika until atachitidwa prove ndi akhoti kuti zimene zodi amapanga, chifukwa mwina ndi udani wina wake umene ulipo. We can't say for the fact kuti yeye amagona ndi mwana unless akhoti atavomerezana zimenezo. Koma okay, zitakhala kuti ndizoona, anthu ambiri agwa mphwayi, anthu ambiri asangala, anthu ambiri akhonza kubwera pa mbalambanda ndi kuyamba kunyadira. Koma chimodzi chimene tingeneke kudziwa ndi chankhuku kuti kodi VJ Kenny wasintha miyoyo ingati? Kodi VJ Kenny watukula miyoyo ingati? Ndi anthu angati amene asintha maganizidwe awo chifukwa cha VJ Kenny? Ndi anthu angati amene asintha njira zawo chifukwa cha VJ Kenny? So musiku lero pali anthu ochuluka amene tikwadziwa amene akunyadira chifukwa cha kugwa kwa VJ Kenny. Koma tikumbukirenso kuyankhula kuti ndi anthu angati amene asintha chifukwa cha VJ Kenny. Alipo anthu ochuluka amene ankamukonda VJ Kenny chifukwa cholangiza. Alipo anthu ochuluka amene ankasangana ndi VJ Kenny chifukwa cha ma content ake pa TikTok. Koma musiku lero VJ Kenny wasanduka topic. Like kumachita search VJ Kenny official, pali anthu ochuluka amene akumachita search, ndipo even ali pa popular now. Koma funso ndikumayankha kuti akuchita popular chifukwa zina lake lili pa popular chifukwa chani. Endiso iye ikhale nthawi yabwino kwa anthu onse amene timakhala mwina pa forefront ndi kupangano zinthu zimene mwina mwake pamawa zizatichita hinda. Ndine nyamata, ndine mwamuna, ndine mmodzi mwa anthu amene ndimatenga ndikakhala nthawi zambiri ndimakhalanso ndikuvutika ndi zinthu zina. Komano sindinganseke mwamuna nzanga chifukwa cha nkhani yokhuzana ndi kundende. Kulankhula chilungamo ndi mtima wonse ndi zinthu zakuti sindingakondwere kuti mwamuna nzanga ali kundende monjira ina iliyonse. Kundende simalo amene anthu ambiri akhonza kusangalalira kuti ino akakhaleko. Komano nkhani ndiyo kuti chimene tingapemphefe panopa ndicho kuti chilungamo chikuyeneka kuti chioneke mwachangu. At least anakhala kuti munthu wake ampasa belo zikanakhonza kuchitano zinthu bwino. Komano popezana kuti apolisi akuziwa china chiliyonse bwino, ankaniza belo, amukaniza kuti sangampase belo pa zifukwa zina, akuopa kusokoneza umboni, akuopa kupanga zinthu zimene zibwerese mwina chinthu cha chisokonezo ku community kaya ku dera limene iyeyo amakhala. Else mwina ndikukambirana ndi makolo ake kuti amwanayi kuti nkhani ayitrese. Koma funso ndikumati amukaniziranji kumpasa belo? Tiyankhule kuti VJ Kenny alibe achibale ake amene akhonza kupita kumudzi kwawo kwa mkazi kapena ku banja lakwawo kwa mkazi ndi kukasokoneza maumboni. Sitingaziwe for good, apolisi ali ndi zifukwa za zimene amapangirawo zinthu. So nkhani yachiwiri ndi nkhani yakusowekera kwa ndalama yokwana 16.5 million. Zoti inasowa motani, zoti anayikwanisa kuitenga motani ndalama yosagwira ntchito sitikudziwa. Koma chimene tikudziwa bwino ndi chakuti iye ndi successful videographer amene wakhala akushuta nyimbo zabwino zimene aliyense sangakane kuti sanaonepo nyimbo jambula ndi VJ Kenny kapena autofocus. Komanso kuphatikiza apopo, iyeyi ndi mmodzi mwa anthu amene amakhala akushuta ma videos onse aku Mikozi Studios. Like alipata Mikozi Studios, I'm not sure. Komano ndi mmodzi mwa anthu amene ali very close ndi anthu amene amagwira ntchito ku Mikozi Studios. Chifukwa changu kuna kuti Mikozi Studios Access komanso DJ Zimbabwe akamona VJ Kenny amakhala kuti akuona brother wawo. Pali communication, pali kaubale, pali ubale wabwino pakati pa VJ Kenny, Access komanso DJ Zimbabwe, kuti anthu amenewa angalephera kukambirana ndi anthu amene ndi achibale ake ankadzi
kuti mwina nkhani imene achite settle out of court chifukwa chakuti iyeyo ali ku ndende, chifukwa chakuti anyway pa Friday mlandu wake ukolowanso mu court. Pamene ukolowa mu court akakhalanso ndi mwayi opemphanso ku polisi kuti ampase belo, akakamuvomereza belo kuti sikakhala just kungochita continue zinthu zimene amwina ena ake anaziyamba kale. Anyway, nkhani yako khoti sitingankhulepo kanthu kwambiri, koma chimene ndingapemphe ndicho kuti Amalawi please tiyeni tisasangale ndi kugwa kwa VJ Ken. Tiyeni tisazimve ngati ifeyo ndiye tamaliza chifukwa cha kugwa kwa VJ Ken, chifukwa you never know amene akhale wachiwiri ndi ndani. Taonapo ife oyimba ambiri akugwa nkhani yake imene, taonapo ife amaluso ambiri akugwa nkhani yake imene, taonapo ife ana ammathupini nkhani yake yakuti mathupi awo ndi zaka zawo zimakhala ngati china chikupitawo zimakhala zovuta mwamuna kuchita, zimakhala zovuta kwa amuna ambiri makamaka mu nthawi imene atchuka, chifukwa chakuti tiana iti timakhala tikubwera tilondolondo. Ndapangapo ma videos angapo amene ndimaonesa za anthu amene anagwapo m'mbuyomo ngati Malemu Thomas Chenkhumba Chibade. Tinaonapo pompano nalipo ndi issue nkhani yokhuzana ndi Phwedo, pompano tinakhalaponso ndi nkhani yokhuzana ndi Bandera. Apapati kukamba za VJ Ken. That means kuti amuna sitili safe and palibe chifukwa chimene mwamuna wina aliyense otchuka kaya wakumudzi kaya ndi mulimi amene angamaseke chifukwa chakugwa kwa VJ Ken. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yotsatirayi. Peace.